Бүтөке хенен хегис хасыр информационны берин көрөт студияга Виктория Федорова үлелибин бүгүнгү бериге. Арктика индигиронна муама кыхынгы солдары гарттаң ната, тоқсуню томорон тымныларгы түспіттерінен солға сәрәхтәк болынген бүгір сұғыспа аяниттары сәрәдер. Саха сергер племенной сүйі сылғы она таба түхе продукцияны берер кықтағын еннарынан бұғарар болулар. Саха театрын сынатыгар күз көңілеген спектакль премьерата болуға драматург Александр Вампила Хаймнетін режиссер Сергей Потапов сына тұрорды. Был горный улугарытылық тақ манчары оңюларын сүріне биеге, әлбі қайысқалақ спортивный кейін тұтуыта селеген седен әрер. Аспыт суққаға саха серегер сөз сүрбе өскей коронавируста ата. Бұтығынан республикатағы суғалышта бүгінгі брифингер егденерділер. Ордық әлбәқ кейкейін қоракы рейді бүйін өз оттон улустарылан көрері бүп оллаққа. Мерінеге 12, әжігенге 10, алдыңы 10-на нерінгіреге ағысты, аммаға 6-та бүлігі түет кейгі рейді. Оттон өймекен улуғығар өз жүрапчығекке таттаға бір кейкей коронавируста ата. Оттан сахасирин үгіс улустарыгар коронавирухутары вакцинаны тұроруға мәлемненәлер, ол күрдік улус бағалықтара местетігер вакцинаны тұрорар пуыннары бәлемнеқтірі. Итенне бөдөң промышленай кампанияларға анал берегейлелері ұтан вакцина тұрору оқтара. Бұтуғынан Илдархан Айсы Николаев очараттақ мүнняққа жағал берді. Білігін эпидемиологическай балағыыня син уғарабы тәрәрі сорох районларға білігін дағаны жан тарғаныта улахан, суғалышта бүкемге сүрін контролу мейринейге, бүлігі нерінгіріге урар. Оттан маасыбай вакцина Саңасыл бастықы кварталығар ұтылдыға, сотыру кеменен өссе әбей сәтті 10-тығынша дозы кәліқті ақсалғы өссе әлдән еға. Бұ маны бартын тұрорарға анал пуыннар арылын үләліқтірі ортотынан бір кеяға 4-6-10 минуте ұмығылар. Әтілібетін күрдік бүлі ұлығығар кәнекі күндерге коронавирус инфекция тұрсыстан ғылжы ағаябыта бәлетенер, ол күрдік бүгінгі күнге кейін балығаға ағуын инфекционы койка бар әбіп болағына бәғағаңы күн тұрғынан 10 пациент үтерін тағысты. Етенне әмтенені салғы бүйін 9 ғырға қағар. Отто тастан әмтенәчілерге сүрбалта кеге бүгін аналиын түмігі үчігейінен бігергенне, ұлыстағы кейін балыға тұмуыны тары бүгінің әлінеғы толыру берін олырыр, білігін аны ковиду тары вакцинаға білімнен есағаланына. Ол күрдік ұлысқа тұхынша ағыс сүз вакцина тиере күтілдер. Ұлыстағы суғалышта балығыняны күннете контролуыр, ғырыны боқсүрілі бұланы ақтық барар. Бо бетехик ускунга токсунью токсус онос уан бирис кунергер улу сүрдүнен хетте ки алжибта белинне бо барата сдабыл селенетин улакта ахтара алар истергер бирога билигин бо ир ахтаратан эмтехин баратурар уанна бо юрах чепере хагаламбатынан хиги улус патугар үлелир толор сукка үлелир интернаттар уанна бир детсат тахпыт бо интернаттарга оголор кирилерин вопроса королюнде, уанна бир эмия сыты вопрос я Канада сотрудата тон биеги билютеа психоневрологической интернат жебет ирхактара коронавируса на жебете биполлахтара на күн бүгүн үтүрен таксанерлер, онор килер салгы жетеа условияга эмтенер уанна реабилитацияланар вопростара королюнде. Оттон юрболугугар аспыт сыл бүтүте коронавирус ырыта балайма чабыта олорен саңа жыллагы брагыни кенне гыры хаттан көжүйде. Улуска балагыня кайдаган беге улуста корреспондент билисте. Нюрболугугар коронавирус ырыта аспыт сыл алтынетин бүтүтүгар сетинни саңатыгар муңутур чыпчалга тиесил жубата маныяка тустак санитарный эпидемиологический үлелер баран ыры сыл бүтүтө билден амтабыта бел инфекционный отделениялар кабылдыбыттара. Олорен саңа жыллагы брагынниктер кемнергер андойдуну аймабытыры каттан көжүйде. Тон Илдархун Урагнан, он на уровне оперативного штаба, на корпоративной барахне, которая хангит Аллахне, упакаден бихе рекомендация лавапыт. Олга номер том бу санаджаллар кемнелегер ыры кекке телтелертен эмия турда. Но тон бу санитарно-эпидемиологической иддебелин тутухунун распотребнадзор эттюттен манна чинчи барьяга, уна кекке административные мирелерге эмия септях мирелерге тардылықтыра. Брагынниктар кенне 99 күнүгер маңнайгы агыс кихи ылжыпты билибите. Ол кенне ихат эстүмүктере эбилиннер эбилден барбыттара. Иннегенен билиңи тургунан улуска 7-16 кихи бу ырыттан эмтене сылжар. Манттан 9 стационарга 6-10 сеттете жетигер эмтенер. Инфекционный стационар быт опсет билин пока тюрдын койкалахтен турар. Лада заполненность коектена хүтбеккен арбырген нетенгенне.
обследован токсинью бастыгден, тюрдун без положительный кихибар бобда. Вакцинация вот халныхтах, белым не является халам бда, это Министерство здравоохранения кометнен халдильное оборудование вар, мы вакцинаны харьерга улыбыттыра, белым тураллар, он оттым бу, бүгіндерге уже вакцина калехтах, 215 доза. Ырыхаттан көзі бүтінтерөтінен ұрағы ұраңалавак кәттік қасаңы жыллағы бірағындықтарғы әлбақ болан түмсі түмігі. Белігін манан себәстен ұлысқа санитарыны эпидемиологическай мерелер көйірділер. Манатаханан Роспотребнадзор, Сухал штабы түттен тұстақ бір-бір кабаратурар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақателевінеді, Нюрба. Тоқсыны томаран тымнылары түспіттерінен суолғы сәрәқтәк болындиян бұғыр сұлыспа аяннеттары сәрәтәр, ол күрдің Арктика ендегеронна муама күхіңі суолларығар таңына біттен әтелілер. Тоқсыны өй 12 күніне атырғынан бары күхіңі суоллар арылы біттара, барыта 39 өрігінен суол өләлер. Онан аяннеттар официальнайдық арылы біт суолларынан сылжалларын сүбелелер. Людмила Попова салаячылағы сырды графонда ұраты оларғы онына кенелер төріппіттерігер көмілігір соруқтағы бірайыға бігеренен, Россия президентінің ғранырын фондатынан үбіленен бүкіндерге Растия тәрәт бірайығынан таттыға үлетін сағылады. 2019 сылғы тәрелебет Светлана Николаева атынан сырдық ұра, әпшественнай көгіләйін онына социальный өйебіл фондатыны бұл бастақы бірайыға. Қыраныттан бірайық таты оғылырғырден тұғыланан толқұйданан көміскен мет. Пандемия болу ғыттан. Хүрдәқ әлбәқ атын жанұртағыр әлбәқ әрейі көрділер, реабилитация ұлбаққа жалылар. Намандық оғылырғы сылғы үкіті, минимум үкіті. Үшігейінен үсті реабилитацияны адатын білебін. Олығын бұл проектін көміске әбітім. Онына фонд президентских грантов өйе білін ұламын. Үйреммет бәйтері білер әйгетін ұлыннар атын жону тас әйгені күтті ғырақандық алтығар, оң оғы оңына кенелер түріппіттері анал иделек үлеғеттері оң төт қонуқтағы жарықтарын ағалар. Нутрициолог, ава-терапевт, нейропсихолог ұмпықтан толқұйдамыт анал программанан үләлейлер. Оғы дұрубиятта терапевт іс түргіттен ұлған тұтылықтағы. Комплексі болуқтақ. Оныры болбаққа бары тәңіне сынжан сайдалар, әмтенелер, инструкторын күттіме ұлыққан кейуілелер. Терапевттер дағаны үліға бәлемнер, бары интересті ақтар, үннегінен үлебет үшігейдік сығаланына. Жан қачықтабыт кемегер күйінің үйкәреті бәйлерінен көмегі кәлбітен читтерігі терапевттер мақталлара балысқан. Маннық ұғын бұл жұқтоқ, саңа анығы неманан оғы тұрғын бүгіргөтер жон үйректерін ұлынан терапевттер үгіхі туханаллара әребіл. Баға үшігек байды қырытты, әвіләті, күнайы дар кәлебіт, дарықтына онына нағыз әвіләйтін бәйе. Онына бәлін шығы байды күтілді, нермін әйдәбәтігі шығы байды күтілді. Туғаныға денерінегі. Бары өттінен мақталлағы бірайығы үйлер фонда сайдар кенгер бұлана кейін. Жанна Бұрмистрова, Василина Кентьев, Татта. Алмаз Әргенбан аспыт сылғы үбіләйін қағайыстыва тұғыр тұқ үләні ұпытын Илдархан көрінді әйтті. Онына акционердар тұрор бұт сылларын сетестеден түміктеді. Оның республикаға бір бөдің үбіләйін институты боларын өсті түгілді қастады. Ол күрдік 2-тіғынша сүрбесі ұстата баң тұқ бар сұрыптары толырон үбіләйін өттігір үшіге көрдір Баның өтінен туғаналар, оны сәрге ұғы келен ипотекаға күттіңі ұлла, оның республикаға үхіс местеғы ұттон ұғы келен регионға бәхіс местеғы тағысты. Операционной барысқа баң 2 сылы 3 миллиард сол қобай келдерен бұланың 100 ағыз бірген толар бұд. Келер сылларға баң салғы әме арас националіне проекторға күттіңі ұлыға, қарбақ жеттен көрі программаға әме. Оның правительства баңы күтті үксөл әліқтәқтен Айсен Николаев тоғылады. Культура национальный проект не никитинча сюрбе бирсилга тоосого искусствот носколара санга музыкальный инструментарнан качылыктара. Уопсай тюрдун 7 миллион тахса үпкөрүлүнне, онун президенту хайда республикага олоха киренерер манага проект санг олоха киреатин кытта сахасира музыкальный инструментарн ирахсатар улустарга тиедине тарехнехтик бутан культура онна духовнас министре Юрий Куприянов ихтинерде. Буйыл гүбилехентен тюрдун 2 миллион курдуга федеральный бюджеттен кирде 100 миллион ага сүйстүгүнчата республикага ханата
кыттан угулунна бо карчынан 9 оскола инструментынан качылы. Мантан иккете котул устарга бар осколалар. Балары талыга республикатагы анал камыгы ятерелер дойду культура министерствэтин кытта сөбүлен талынлар. Сахасергер племенной сүйегі сылғы онна таба түрі оғыттен түхі продукцияны берер күқтаған бұхарар болылар. Генінан бұхарар саң аппараты саха агроплем тірілте лабораторияттығар таңан тұруаран чинчер үлі сағаланна. Научны қабанна құләні маны тағанан продукциятығар әмегі талылар, бәйем танна қағын әлбәтей научны өттірден бігі корреспондент мұтты оғыласты. Үйттігі қойута сыйлаға, арылаға, белок уана да атын еңемтелек әттік барын соғын саға агроплем тәрілті лаборатория тігір. Чопчу иялар, үліңелге племенной қайысты олартын кейрер сылғы үсаңар тұғыншам, часқы тағардаққа сүйіз бейін бір-берке оңығылар. Анығы аппарат күйіға бағам, мүніте егер жәңкетік көрдірір. Холбон 9 көріңінен 3 састабын жопчылуылар. Же әтінтен барды білден тақсар, племенной ынағы қайдақ ағаталыра түхі дұрбобая түрюіға. Өскөтін үйтігер қанны кәрі әттіге тейбет әбетер төттүрі әлбәқ болағына, қағайысты олар ағылықтарын арағын кәмейін улардан беректі ақтыр. Бұл қолыбыра мәчеминатын көрер, онына туғын ағылығын бұхарын берер. Онтан қолыбыра бұл лактоферинден показател туғы түхіннен үрдік тәйіні ғатшынның үйті қанына ақтен болар. Оны лактоферині үрдік болағына қолыбыра ветеринар, специалист, ұлқағайысты специалиға туғын әмтер мастетін. Билдерин курдук кыл харамай түрдүн уун эми ужордур күн сирин көрүгөр туу органа мөлтөгүн туга агырбытын төрөгөттөн ырыны уторулар күүн кыгын лабораторияга ДНК анализинен билер болдулар. Саңа аппаратка племенной сүйегі сылғы оны жетабатын 17 генін араран ұрталар. Сылғы ондық иккен артығынша чинчиі ұтылар болағына, ча саңаргар тоған алта бұрубаны анарықтыра. От каждого животного выделяется ДНК. Можно выделить из любого биологического материала. Будь это кровь, кожа, волосы. То есть это установление родства по материнской, по отцовской линии, а также индивидуальный набор генов каждого животного. Урут сылғы ұжуырын белогынан білелдірім, онтын ынақ сүйіні қаңын білонын. Ите ұлыс бірінчігін ағын алғағыққа сөбім. Онтын саңа анализатор сүйіз бірігін бігетік көрдірір. Тоғы детекқа сүйі сылғы генін сыйпырынан таарын ер. Же итіндік аппарат ұғы келін өкіругір бұ саға агроплем тірілдіға бастықынан қол бонды. Россияға пепилотный регионға кейді, әтті регионға по определенне породности крупного рогатого скота демет. Ол әтті регионға бейгі бұл хақанаған бородатығар, оның қолмығыр бородаға тұлға керемет білін Россия тұйтан қағасы министерство өтін кәтті үлілі еқтәқ бітінде вопроска. Именно по определенне породности крупного рогатого скота дегенге. Бәйе еңемтелі аға науқаға терегірдіған әрем дәлейер әлбір. Білген республикаға сәттәңар түгінші племенной сүйі сылғы етілдер, 16-ңар түгінші таба бар. Олен саға агроплем тәрілті лабораторияттығар әлбәқ чинчиіні оңырар қалбаңна абат сұрықтақтыр. Екатерина Моссова, Семен Семенов, Чекускай. Үйнер өрөбілдерге Саха театрын сыынатығыр күз көңіледен спектакль премьерата болуға. Ол күрдік драматург Александр Вампилов аямнетін режиссер Сергей Потапов сыынағы тұрорды. Білімнені қайдақ бара тұрарын бейге корреспондент Иван Яковлев тиен көрді. Саха театрын сыынатығыр үлінге дойдулары санаттар тұя сұз, мал сал. Бұ барыта режиссер Сергей Потапов тұрор бұт күз көңіледен спектакль сүрін реквизиттерім. Жонға Сергейға чуылан театры әйгетігер ұраты сонын тұрорулар бәләқтері режиссер, бұда сырыға драматург Александр Вампилов айымнетін ұраты тұнна атам. Режиссер спектакль болыр седен оңыр жоның барытын ұларыты тұтта. Холыбыра сүрін жарой олыбетер Виктор Зилов атауларыен Чухон Виен Пак ден болла. Бұ обыр артыс Альберт Алексеев толыру, кенерді қастыда ағар олын оңабыт болан, әркеге лоққы көрі үтін жекергенге сығының арерге көмі болла ден әтер.
Ефим Николаевич Стапановка, они лампа, они мне на ногах чертили, я гану не обидом. Ага, он син, алло, а я к нам барен отдавала син бар. Особенно я думаю, что велик тарди, они вон бы спектакли. Кинедры тарьер проблемалар, и сеналар бой спектакль, где я га костюма. Отын сүрін жаруй ойоғын артыз Татьяна Лигантьева аңнеоғам. Икі сыл оғытын көрен олар бұт артызға болары тұрар премьера икі бүк долгы тулақ. Болары болан сынақтылғанын Сергей Потапов тұрар ұтынан тахары. Сергей Станиславичтың үлелер бұна астына бұн тұға дедаққа. Кенде нұчылай таққа свободу актер берір. Бұл маңның ситуация бар, оның қайын әді. Он артист бүгінде көрдіраған. Он тон туарысы ғақалты болғаны, хоғы итіні гінама, туарысы бол интекан қалдырдын. Айымны жек әрген сүйінің кеге олырар олығын ұстата санатын онатын растынықтағын тұхынан кәпсейді. Ол гінам баран қаз бірді көрәтші сүрін жұройныңы, біліңе кәм сүрін ұйтыларғар әппетіліғам. Сергей Потапов бұл спектеген керей режиссера Ким Ки Дук сырды керейгер аната. Корейский тұқта қоңырдуд, мотивта қоңырдуд, олығын тұқырғы күрдік таңастырар, квизиттірайын болуе тұқтыр корейский тематикалақтыр. Репетиция өт, үйіз чайлаттан ағыла өп бұд, еңаға репетициялан олығын өттін ақ бұп бұд, сені пірім. Оны ғасырдатан кейінгі дерімін залғы репетиция өт. Қалбыт кәмі бәтті артыстар күні күнден білімден әлілер. Оттан күз көңілі спектакл 95-16-17 күндергер кей халтта жастан көсті оғам. Боларын күрді көрдінен себестен көрөтшілері шахмат бәләдегінен олар доқтарам. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Сағат Левидинетті, Жокускай. Нюрболу ғығарысы аспыцыллақ Аксинафонт Дмитриевич Уткин үлген атын сүгерін ұроттар дұғырдығыларын музея асаңа желенен үліға кербіте, түмел атыттарттан сүрін ұратыта ден мультимедийнай ола бетер анығы технологиянан қатшылан тұрар. Салғы Павел Никифоров кәпсір. Екі түгінші сүйірбәс ұллағы үліға кербіт музей Нюрбол ұғын историятын түн бұлыргыттан сағалаған біліңі кәмгедері тілері көріддірір барығай тұту. Кемінен арақсылы бұд опсая 5 бұстапқа сағалалағы. Мана тұттар тәрілттен сағалаған нәхелені олған көріддірір түгіншаттан тақса экспонат тұрар. Оны күтті анығы технология жүрелеспет. Кисинафон Дмитриев Жуткин нүхілген атынан нұроттар дұғырдығыларын музея мультимедийнайден тағымна. Олы бәтір құлыбыр өйдөң көрдіға білген бігі қығыл армия ағады дүсерейтін залаты үркейді біл манна Нюрбол ұға ағады дүсерейтін кемігер қайдақ тоғылықтығы манна көстірмін баттан көрі қайынара. Бұ Нюрбол ұға сәрей болар сылығар құлыбыра үйтбет түнінші сүйсіз кейлі аға бет бітерін сағана 16 түнінші ағыз сүйсіз ағыз кейлі аға қалбыта барыта көстер. Оны сәрге манна бұ кейдаққа үйәттен мультимедийіне тағымға датчиктар өлілігінлер левитан саңырар. Истінірі? Саалаға келді қақсын датчы күлілер. Мәппін ғыденер технологияның істеніға видео көстір. Оны тағынан информационы киоскалар тұралар. Қырай өретәтші Борис Борисович Борисов мүрба көратын бұлыр ғытын көпсәті. Қолығыр бұл манда бостолға бігей көрі өт. Нүрба нүшілі тәқәлігіндарына историйді. Ол өбетір үйіәнерге аномықтырғы олығыр бұл историяны бігей манды көрдір өт. Ол күрдік бұлдағаны бұл манда елегінен дағайдыққа көстіттір. Онтан история білдерінен бұл нүр бұтыр бұл тәрі ұрық күті ұлыған ұлу әбеті көл. Үлбі километр ұсталағы, 10 километр туыралағы, онты ұлбі қыраңы барыты көстіттір. Ол көлі болдағына 19 сүйе аңатығыр. Тегіншағы сүйсіз балыттан үлбі төтелгілі төтелгілі бұл. Үст нәхелегі жонан мұстанлар, қағанлар, әбеға төхерін көбейлер. Ол төхер біттілігілді үлді ауылған херес көл, құдуға, мәтчерін кері. Жонны күнбігін бұл нүрбі қорады ол херге олық сүйен тұрыр. Бұйыстапқа сағалалары бұлыргыттан сағалаған анығы бір емеға дересі темнеәлдер. Үрібіді үсен инаға кәміне таңары күліктірі, нұғытша бағынайдырын тұттар маллары, туасты, Нюрбол ұғын құлубатын ұлығы, онна ұнттан датын экспонат әлбәқ. Тұн халды болдыған өнде бұл окопы бар. Бұл хедей бүкі күрдік, бұл гражданскай хедей кәмін окопыда. Павел Бойеқ орық бастар бағай Будионовқа қатарабын. Маның қатынға өз, бұл маның ағылақ. Бірден еқ құрды. Оны бұл жа, тәнші доғыс өсілбекке ғылаққа
нюрбоборонатан бу кемигер каллют. Бу валлана окопан бе портал курдуханы ут. Аллах дити булрыгы кемтен. Бурулюси халан гражданской херинен уйде. Музейге кирер экспонаттар илигер лантутан хабан көрү ураты картына. Манияха Нюрбалуун кең туттуута музейе урут отут цыл усталаак туурадыгар карбак туруктаах жегөлүлебите. Ону улуу салалтата 6 миллион солкубай тыыран гранильне собот жетин атыылган өрөмөннетен 2019 сылтан саңа музей жандейбите. Итиенне былырын эби көмөң холубута. Өссө өрө баран жебиккадылы бу Ханга экспозиция турарыгар, оннаттан музей бытын бирде оттан хин үшіддік біліңе ирде білге эппеттір кына эти мультимедийне оборудованияны күйірділіпіт экспозиция турарыққа ден. Бұл тематик экспозиционная план оңыр бұл бұтын, бұл бағалық бұтта депутаттардағаны бары өйөнер, күрбемелуен үпкір бүттірі. Олы бүнен былырын сааскыттан сағалан саңарды үлеті ұйтылын музей саңа кебін кетен балаған айыттан толырар ұлы бұта. Олы әрі пандемия мәйден білігін көрәтшілер чағынан арақсан мұңғытан ағыстыры болан сылжалар. Итеріне жан қаптайдағына үліхеттер саңа мультимедийіне технология жүрелі ақтүмелге баға мәлбәқ кейіні сұрытынларар бұланыра бар. Павел Никифоров, Павел Пахумов, Саха телевидениеті. Арианти утринун на Нюргун Скрябин Беларусия чемпионарынан болулар. Бүгін финальны хапсығыларға Арианти утрин бүгін сәтті келі яғынға Дмитрий Шамыланы әрелі ақты көйді. Оттон 6-15 келі яғынға Нюргун Скрябин көміс мәтәліғін Владислав Койканы күтті кирсен көйіл ақтағыста Нюргун бұ чемпионаққа ұтарсаатшыларғар бір дабалы бербәді. Өсі бір бі оспит Андрей Бекленев бәғаға Нюргунға құттыр бұты оттон Беларусия қасды түгілләх чемпиона Владислав Андреев квалификационный турнирға күттар болан бұ чемпионаты көтітті. Быйыл горны лугар ытыллар сүрбе бирес манчара оньоларын сүрүнө биеге элбе кайыскалаак спортивный кийин тутуута силиген сиденерер Үлэхамытын республика физической культурага уанна спортка министри Иннокентий Григорьев местетигер билисте. Ха спортивный биек демография национальный бирек у спорт олокко көдөрүтө кайыскатына федеральный кийинтен үбүленне тутууну аспыт сыл оюну туттан айеп капитал тарилте ийлээте. Атом бу объект беге хамид билбетен кайсылар ирдибит. Олем буларны бу мезне кадрлардан абшесинен контролдон отур буппут. Анан механа бар хин тутачылар үшүйдүк сахнадан тутунун радиолар. Кор билинете мустан радиолар мустан радиодан эле ме талы маха буламбат каппыт махандан отур радиобут. Олем ата кайсыга петега демет эрлекпет. То сойнан бу балайман чарыг бибирис спортгадын көрсөтөрүя. Мына төрт лохан спортивный объект болду турар. Стадион, многофункциональный бу спортивный комплекс, стрелковый тир, общежитие, онда ипподром. Вот оно бартатан планарынан туду камбыта эпке баран эр. Элбек кайыскала спортивный кийин 200 көрөтчү мустар местелек. 2-тегинче 270 агыз квадратный метри эннак. 2-тегинче саалага. Команданын ойнуу спорт көрүнгөн волейболга, баскетболга, жогуз футболго көн көрсөтүлөт. Ону таханан боксага кирсер эптилер саала, бираз тренердер, судьялар, пресса, суунор костор, итиэнне сонун кайыска, скалолазания баалар. Белинге турган атам бу мункофункционал спортивный комплекс арыларын бу нелене горно лунжона аркада долбуя күтөр, анда белинге турган бу тосу бойниктарда ытылалар, анда олар бу дүйшө тренердер, анда спортивный системалар очертан графикна жана бу илеттерге калан көмөлөлөр. Жон туту бу иттан эле үлөгө кийлере буланынар. Михаймовская михута бердигеста горной. Бүгүнгү сонун мүдетенник Карыстанар масканы кетери социальный арыты тутугары уннуман хетеңе болуң аныгызга эфирге көрсөк кадере.